Ladies and gentlemen, welcome to Let's Unpack. Igama lam ndingubhutulu ndingunolali wegungqayi. I love being outside. I'd rather be outside because endlini kukho into ze-lighting. Lighting, this sound, sometimes there's a lot that happens when you're inside the house. Now, it's been a while since I last updated you. A lot is going on in the country, but you know me. I'm not particularly focused on everything that goes on in the nation. I'm primarily focusing on the Eastern Cape. And at this moment, a lot is going on in the Eastern Cape between me and you. And we're going to need to unpack it. We're going to need to talk about it. Look, siqale phi namadoda hey kuningi okwenzeka e-Eastern Cape. Yes, the ANC conferences, that's not even a conversation. They keep getting postponed because in numbers don't suit some people that are supposed to emerge for those conferences. And that's how they roll. That's what has happened. There are some articles, there's some things that I discovered that I'm not going to talk about. You can access them yourself. Newspaper. There's a lot that is going on, but mine is to summarize ndinibeke ezingqondweni ndinibalisele into yokokubana siphi kwenzeka ntoni, what's been going on. Mandiqale ngale yokugqibela ndithi Babalo Lobishe is the mayor at Nelson Mandela Bay, mayor waseBhayi. She obviously wants to emerge, to come back for the second time. And her conference has been postponed several times because apparently the numbers were not numbering. But now, if I tell you, yesterday, the 6th of November, uxhela zayi-8. Yemadoda, uxhela inkomo zayi-8. Ja! Uxhele inkomo zayi-8 neegusha eziyi-15. Kwabe kucelebreyithwa ibhorho evulwayo. Laa bhorho bemke namanzi ngelaa xesha lezangyangya. Zangyala, that is. Now, if you had to ask me, zisuka phi ezaa nkomo? Hey, I wish singakhe sincokole nomntu ozazi bhetere. Let me check. Who knows these things? Are those gifts from business people? Or is that imali karhulumente? We understand how they operate. When they want to win an election, or they want to win something in numbers, they bribe. We understand. Masiqale just ubeka ezingqondweni for those people that are not quite familiar with how the ANC or the politics run. Kukhona laa nto kuthiwa member zi-donation from people abathanda i-ANC. That's why sikule New Term. That's why upresident we-country eza files ii-donors zakhe azityhilwa kungenxa yokokubana zisuka kubantu ngabantu. Bantu abo abanye babo bazi-questionable characters. Umzekelo, zisuka kumali ye-drugs, kuthengisa ii-drugs, isogqiba ihlanjwe imali inikezwe. Ihlanjwa phofu ngonikezwa kule campaign ye-ANC. Siyayazi ke ne-MK iba isuka kwizamazama allegedly, ne-EFF isuka ku-fake nantsika, ku-fake cigarettes and all those things, and so on and so forth. Now, I want to talk about uBabsi Lobishe. Ndenza umzekelo nje ngaye, umeya wase-Nelson Mandela Bay. UBabsi uxhela inkomo zayi-8. UBabsi next week unenkomfa athi ufuna ubuya as a regional nantsika chairperson wase-Nelson Mandela Bay. Okwakuxhela inkomo between me and you, it is a definite bribery ebahlalini. Uba ufuna uwina isikhundla ku-ANC, tyisa abantu, banike u-KFC. Yes, banike uKentucky, baxhelele inkomo, benzele ibhrayi, bathengele utywala. If you want to keep looting, if you want to win anything that has to do with ANC. I know it sounds like I'm decampaigning
ubabsi ngubabsi. Akana scandal at this stage that I know of. She has been leading ngomoya ophansi ngendlela right. Ndiyafuna wethu ukuthi hayi noba ngabuya nangxaki mna ndedwa. I-competition yakhe i-weak. Competition yakhe, I don't want to talk about them. Baneenantsika zabo ezibalandelayo, izikeletons. So I don't want to talk about that. Now, babsi bribing people with inkomo, isuka phi la mali enkomo okanye isuka phi la mali enkomo? Isuka ixesha elininzi ke isuka kubantu aba azawutya ngabo okanye azawutya nabo. Bana nantsika bendikunike iproject yamalini kanene last year? Bendikunike iproject yamalini? 25, okay. Jonga ke, thenga inkomo noba zi-5. Imali ni-50 mos leyo, 70,000. Wena bendikunike malini? Busenza i-maintenance ne? Okanye wenza igadi, wenza i-cleaning, wenza ntoni kanene? Khawuthenga iigusha zibe 15. Nantsika, uyayikhumbula nantsika bendikunike yona? Yike, thenga utywala ke kule nantsika yam. That's how the ANC work. That's how they work. Now, when kusiyiwa ezinkomveni, when kusiyiwa kwi-elections, they call those favors. Business people donate to the ANC. It's called a donation. But real life, between me and you, thina bantu we are laymen, we are normal people, we are ordinary people. That donation means it is a bribe yokubana uzundinike ithenda. Awundiva? That particular donation. I know madoda, ndinqwase ibhizinesi kwaba bantu ndithetha ngabo, but andizungathethi ngabo. Why would I not talk about them? Because it's the truth. People, my job is to letting people know what is going on in this country. Now, the ANC obviously is going to donate that, is going to give lo mntu uthile ebedoneyithile okanye bam-owisha i-favor for a favor. Udoneyitha kwikhampeyini yam, ndiza kuseta ebhizinesini. Siaplayishe ithenda nje thina, sifotwa, sitrenda, siyofaka ithenda. Iyaziwa uba izawunikwa bani because ebemthembisile. You understand? That is how it goes kule nto yale ANC. Zange ndabona mna kuMakhanye, zange ndabona ne-KFC kuthiwa uMakhanye uhand over ibhlorho leyasexolobe kuzawutyiwa u-KFC. uMakhanye ufika ngeFortuna asike laa nto, laa ribbon, then athethe uNoyana asogqiba athi papa ahambe off to the next appointment. Ndiyaqala mna uyibona ikhampeyini enje. Hayi, it's ophikisana nathi uthini ugadi? Ukuze sisucceed apha. Nakya. Ukuze sisucceed apha funeka singagqithisi. Umuntu othi sirongo sibuye soxoxa naye. Nakya. Ndiyakuxelela. Hayi tata, u-aggressive uNantsika ubabsi kulaa nto. And I think ndiyaya mani ebhayi, ndingayi ngekhe ndiye ebhayi. Ndandikhe ndiye ndiyoyibukela labo ababumenemene buza kwenzeka phayana. But wethu ubabsi yena akana competition icaba i-serious. Yakhe laa nto, uzayiwina laa nto yalaa nkomfa. Qha abesilwa nale because le inguNantsika, i-stronghold sayo isikwela cala laseDinarha. That is why eqhele iinkomo eziyi-8 neegusha eziyi-15. Ebefuna uba amasebe alomfo. Yho! Hayi tata, ndiyaxelela, ipolitiki indala. Hayi, ipolitiki indala. Sure ke mashita. No. Don't forget to subscribe if you're liking this kind of content.